Köpüdeki yaptı. Hareketlerimiz kapatabilir. Rahmet. Алдымнау әбекегінің арнайы бір әкеген дипломдары бар екен, соны аятжан оқып тапсырып берсіңдер. Бейбітшілік әлемі, планета мира, World of Peace, халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі дипломы. Бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігінің Нұрлы әжелер халық ансамблі атағын алуға сіңірген және өнер саласын дамытуға бағытталған ұзақ жылдарғы өнегелі еңбектері үшін Жандыбаева Нұрдәулет Серғазиновна марапатталды. Бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігінің Нұрлы әжелер халық ансамблі атағын алуға сіңірген және өнер саласын дамытуға бағытталған ұзақ жылдарғы өнегелі еңбектері үшін Козыбакова Анита Елубаевна марапатталады. Дәл осындай мазмұндағы дипломмен Бейсенбиева Гүлбақыт Бақтұрғанова марапатталады. Дүйсебаева Ханымхан Салимбаевна марапатталады. Қамбарова Тұрсынхан апай марапатталады. Жумадилова Орынқайша Оразалиновна марапатталады. Абилова Айымгүл апайымыз марапатталады. Карбозова Айнакүл Нурахуновна марапатталады. Тугаш Маруан апайымыз марапатталады. Мадьярова Рабиға Абдазимовна марапатталады. Айтбаева Тамаша Якияновна марапатталады. Ермекова Бақытгүл Шерниязовна марапатталады. Нұрлыбек Кеншімбаев мырза марапатталады. Смаголов Серікбол ағамыз марапатталады. Нұрманов Айдар ағамыз марапатталады. Орынтаева Роза Ескермес қыза. Мерлан Орынтай ағамыз. Әбіләсанов Әуесхан мырза марапат. Мұғайбаев Әлмырза ағамыз марапатталады.
Бейбітшілік әлемі халықаралық бірлестігінің нұрлы әжелер халық ансамблі атағын алуға сіңірген және өнер саласын дамытуға сіңірген өнегелі еңбектері үшін, қажырлы еңбектері үшін Ташенов Өскенбай Бейсенбайұлы ағамыз марапатталған.